Hello guys, appíng Mising légam kumríksudung. Silo ngolukkai talé sokkai atí míla dung. Nolukkai video sém skip mapé kaludak. Odokké ngo mitomakoi ngodiyé. Aidak, aimanggom tadbilang. Ngo mabom yaba. Pamé kowa gílabong nokké lamté gítéra Appun bí atéra kapla duyé dolung so. Tatpodak né tatgumané. Tatpodak mungko. Hai, appíng kumríksudung, Abdul Pegu bí, Raghabi ké lébín ajjoko somanto, Raghabi ké lébín soman aipé jobikang, aipé mépokang asin sé, odokké nolu Raghabi ngonik soman namdém kato je appíng like bilang, comment bilang, share bilang, subscribe namdém odokké mitpan mapéka, odokké supak Raghabi bí, bili supak hursula dung, Raghabi sok ya, raijé mokai luyé né. Okai ko luto. Luto, luto. Supak Raghabi bí aipé síkír dung, Raghabi bí mane, koyu pak 2 ghonta, 3 ghonta ikabo. Émpila, bí síkír dung na galuk, galuk, ami pak galuk ém putsoi mada. Émpigela galuk appíng sém abjam sugela ngoniyan né, supak hursula dung.